Phaidi khe rangchakni takhuksong bukhuksong okra chakra jotono no lamsogo tabukni koktwma o. Koktwma wngkha mobile set kwmamani. Thangnai 1 tarik September, Robibarni sal eba Sunday, English bai sanani thangkha hwnkhe, a dino mobile set kaisa kwma laimano kitingwino belai kheno hurum durum nanglai thanglaikha o Ampora amchaio. Rangchakni takhuksong bukhuksong phaidi. Tamungwi aswk a mobile set kaisani bagwi aswk hurum durum nanglai thanglaikha, bolai toklai wnglaikha, abono twi kisa khwnalaiano je mobile logio twijak je mobile ni malik bo wngkha bo. Tabuk bini khuktwi khwnalainai tamogwi o mobile kwmanani nangkha, bo jaga kwma khana, tai sabo manwi mankhana, manwi tongkha hwnkhe bono tamo koina muchung, tai o mobile tamungwi aswk important, bono twibo chwng kisa si. Chwng tabuk bo kamio phai sokphaijak. Ampura bari. Post office le? Dokhin Ramchandra Ghat. 1 tarik ni September ni 12 tariko tamo gotona wnglaikha, abo lukurokno sukrubui sai khwnarani bagwi nono koijao. O, ang hinkhe Robibar ni 1 tarik September o ani bwsajwkno Agartala o tuna thango hostel o. Hinkhe ani bwsajwkni phone seat o berajak, chwng Radhanagaro nokhor phuru hinkhe o phone narwkjakliya. Hinkhe swrapsani bisingo no chwng phone narwkjakya wngwi call khaikha, call habliya, switch off wngwi thangkha. Hinkhe chwng wngkha nogo phaiwi teisa call khaikha, dara ani phone nini gari o pokha haikha, twi haigari hinwi samani, phone maya hinwi sao. Wngkha hinkhe dara seat tola rogo nai naigari, teisa phano nai naigari nini gari o no pogo berajak ani bwsajwk hinwi samani. Aphuru ang phone maya mwnai wngkha kwrwi hinwi sao bo, Nirmal Debbarma. Phone mas maya tabuk wngkha gari chalok tongo, call rok ta khaidi hinwi sao, tamose call khai maya hinwi sakai hinwi, nwng kobor da khai thangkha hinwi hino bo. Aterok sao ta. Hinkhe sarigo phaikha wngkha gari check khaina di hinwi, gari check khaikha dogano phai horni 7ta o. Check khaiphuru wngkha phone maliya. Wngkha diboro no kwmai paikha o phone, diboro se kwmai paikha horo boro mansina ba, hinkhe bo ano sao, nwng bwswk damni phone nang, koi lakh ni phone nang rok hinwi hino bo. Hinkhe ang atini kunu kok ya, ani phone mana bagwi se sao dara, oro kunu koi lakh ni phone, koita phone nang ya, ani phone no jang nango, ani phone se kwlang di hinwi saka, hinkhe boro atwi hinwi kwlangwi nwng kobor si hinwi hinwi kwlang khani ang thangsi di hinwi rohorkha bono. Atwi ta. Hinkhe miya o hinkhe bazaro. Miya bwswk tarik? Miya wngkha 4 tarik, 4 tarik da wngnani? 3 tarik. 3 tarik miya o. 5ta somoyo hinkhe bini bihik phai sapaio. Ani bwsai jesa phano wngkha hinkhe nwngno manjaknai, nwngno manjaknai hinwi hino. Hinkhe tamni nini bwsai manjaknani, manjaknani hinwi ang hinkha. Ani phone kwmama se ang phone sano, norok ani phone riphaidi. Tei se norok ultaya se ano phone wngkha ani bwsai manjaknai, manjaknai hinwi hinpaio. Nwng amo tamo kok hinwi ang bini bwsai bai wal, bini bihik bai walalai tonglaikha, mane kok bai kok wng walai tongphaimani, bo ano phatsa khe phaiwi bokhorogo bui riphaio, busuka busuka bo ano thap thap khai tei da dagar kha hinkhe ang dagar phuru sekelo kwlai riya hinkhe paka o kwlai se ang bokhorok phati khamung. Atwi hai ta hinkhe ang jesa phano wngkha hinkhe ano sabo naikhamung, sabo manjakhamung, bono manjakhamung bwla aphuru hinkhe. Norok bo jagani simi Agartala o nini nwsajwkno tunani thang? Ang hinkhe ani nok ganani hoite no thango. Bo jaga o thangkhamu? Radhanagaro. Twma gari? Alto gari. Nini phone twma phone? Oppo. Oppo gari o norok bo jaga o achuk bwskang da na kwcharo da? Chwng hinkhe ukologo achugo dui jona. Bwswkango hinkhe wngkha Nirmal bai tei masa gari malik tongo. Chwng khorok bwrwi tei kebo kwrwi. Chwng nokhor kai tei kwrwi borok kwnwi no. Norokni ukologo khai? Chini ukologo tei kwrwi kebo. Norok nwsajwk bai kwnwi no? Khe kebo kwrwi. Acha, obo wngkha point. Gari o tumungno a mobile tongo no hwnkhe, gari o je last o ongkhornai hoi borok nukna kwlaio, na hoi gari malik, gari malik saphai khaiphuru nuknani kwlaio. Takhuk song bukhuk song norok bahai wngjak. Hwnkhe tabuk kok wngkha norok a gari o total khorok bwswk tongo hwnwi nwng sana muchung tabuk? Chwng hinkhe khorok bwrwi tongo, ani bwsajwk, ang, tei Nirmal gari chaloknai tei gari malik. Gari malikni bumung tamo? Bijoy Debbarma master. Acha, bo hwnkhe gari malik, bobo tongo a jaga o na? Acha, hwnkhe tabuk nini mobile set ni bumung tamo? Oppo. A jaga o tamo tamo nini documents rok, akorok, tamo tamo, tamoni bagwi nwng aswk a mobile no nang? Amo hwnkhe ang ani bwsajwk porina rok nango, madhyamik ni bini eko madhyamik phai tongkha. Pora rok buini thani nahana nango, aboni bagwi ang belai kheno dorkar nango. Hwnkhe bo sao ang sim wngko sim bo maliya, phone bo maliya, dara ani phone ridi hinwi samani bo. Wngko sim kari siri, sim kari siri hinwi sao, sim. Hwnkhe ang sakha sim ba bwswk nangba 300 250 si, hwnkhe ang phone si dorkar nango dara hinwi sakha ta. Bo sao, "Nwng kobor da kobor?" hinwi swngo, "Ang maya hinwi sama nwng khwnaya da?" hinwi joljago bo ano, phone rok call ta khaidi rok hinwi hino. Acha. Nwng je a gari o no mobile kwlai khena, othoba mobile tongrwgwi thang khena, aboni kunu proof da rwi mano? Ang da? Ang hinkhe phone mane aron kwlaio. Ani bwsajwk aron berai tongo. Nwng bahai khe sai mankha? Nwng da bera nwsajwk? Ani bwsajwk berao. Acha. Ang beraya, ani bwsajwkni phone se amo. Nini nwsajwkno chwng tumung sombob wngkhai to swngwi mankhamu, tabuk bo to bo jagao? Bo Onurupa o thangwi swng mano. Aro bo tabuk aro na? Onurupa o. Hwnkhe bo class o pori? Class 10 o. Class 10 o. Hwnkhe tabuk a mobile, tamo hwnnai, nini nwsajwk to a mobile no twlangna bagwi da twlang, naki? Bo nai thana bagwi, naibai ano rohorna bagwi. Nongni a Onurupa hostel o kebo student rok mobile use khainani bagwi permit da tong? Aro da guardian day ni dino himwi ma naio, ahani oino dino ma naya. Okay. Hwnkhe nwng confirm da de je nini nwsajwk hui phano abono tlangliya na? Confirm da nwng? Amo da, amo hwnkhe ang mane wansukjakya atwi rok. Waisa wuisu cherai rok aptwi phano khai mano, bo mobile nangsugwi tongo, wansugwi tongkha hwnkhe khogwi phano naina hwnwi tlangwi phano mano. Nwngle aptwi wada wansuk nini nwsajwkno? Amo hwnkhe ang wansukjakya kho tabuk phano a kok rok atwi rok. Dang wngwi da man? Wngwi amo manjakya ta ang. Ani bwsajwk atwi tlang glak. Twse tlangya. Hwnkhe tabuk wngkha Alto gari o bebagwi khorok bwrwi si. Hwnkhe tabuk mobile malikni kok wngkha, a gari o no a mobile set kwlangjak kha. Sabo kwlang kha? Bini bwsajwk. Bumung tamo? Wngko Nancy Debbarma. Nancy. Bo Onurupa school o pori tongo, class 10 o. Bo hwnkhe o phone o kunu dino narwkna muchungjakya, ma ani phone rigari ang ani dolong call khainani hinwi sao aphuru no bo Radhanagar sogwi kheno. Nini phone no? Bini phone no. Ani phone khe ani bag o no dajak tongo, bini phone esra ta. Bini phone bo tongo? Amo se kwmao, bini phone se kwmao. Bini phone bo tongo? A phone se kwmao, ani phone kwmaya. Acha, tabuk kok wngkha nwng saka Onurupa a hostel o phone rok allow kwrwi. Hwnkhe allow kwrwi hwnkhe bo bini phone tamo khai tong? Bini phone ani nogo no tonibo. Bo Radhanagar jora se nai thango. Atwi ta, hwnkhe ri roho. Phaikhe use khai ta? Naio, nogo phaikhe himi se naio. Atwi se. Bini babuni bumung tamo? Bini babuni bumung khe Priyo Boroto, Baijalbari. Bini babu a dino biyang thang? Bini babu hwnkhe ang kaklaijak. Kaklaijak? Kaklaijak, bini babu bai tongya. Bo ang bai tongo hostel o. Tangwi kaklaikha sa? Anyway, okay. Hwnkhe tabuk kok wngkha, tabuk o je mobile mannani thangtani o belai kheno bokhai sao, obo belai khe important. Hwnkhe important wngwi tongphano tabuk a mobile maya wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk takhuk Nirmol, takhuk Nirmol wngkha driver. Hwnkhe takhuk Nirmolno abono chwng yakni bisingtwi swngnani muchungo, tumung nwng, nwngbo interview rwnani muchungkha hwnkhe, nini khani kokno sana muchungkha hwnkhe 8974868093 o number o nwng call khaidi, chwng nonobo kok swngnai. Tumung muchungkha hwnkhe, tai kunu reply kwrwi kha hwnkhe bini kokno soi wngwi thangnai kintu. Obo nwng uansukdi. Hwnkhe tabuk a jagao je tongmani bisingo joto khorok bwrwi si hwnkhe nwng phaiphuru khai tambai phaikha? Ang da? Ang hwnkhe ko Max gari bai phaikha nogo. Phaiphuru? Nwng garini ongkhorwi bwswk somoirokni poreo nwng a je mobile a jaga pogwi kabujak kha hwnwi nwng sahorkha? Bono da? Chwng aro 11:30 o sogwio, hwnkhe 12 o saka. Saboni mobile saka? Wngko ani mobile bai call khaiwi, ani thanini. Atwi ta. Acha. Hwnkhe aboni bagwi nwng sai mankha tabuk je bo naya hwnwi sai manmani. Okay, hwnkhe aboni pore nwng bono tam tamo saka? Bono hwnkhe ang somnino mane dara ani phone ri phaidi, phone ri phaidi hinwi sao ta call rok khaiwi. Hwnkhe bo call rok receive khaio, nahaya ang bwtwi khe ri phainani ang masa maya hwnkhe hinwi, hwnkhe ang bono swngkha dara nwng phalwi da kai haikha rok hinwi swngkha Agartala o nwng to tabuk check khaidi hinwi sao. Check khaidi hinwi saphano nwng phalwi da kai haikha nwng phalwi rok sikna hinwi hinkha ang hemna khe jolima bagwi bono ani phone mana bagwi ta. Ang nono check khai hinwi bahai khe mansinai nwng phone rok se phalka bo khna hinwi swngmani o gari malik bo saiman tongo. Iko o dukano no, dukano no borok ano check khaidi hinwi check khaikha. O dogan malikni da Dilip bobo, bobo check khaikha torch bai. Khe aphuru mobile maliya bo aphuru ano hino, "Nwng koi hajarni phone nang, koita phone nang?" hinwi kwlango bo ano. "Atwi kobor da nwng?" hinwi. Ang masa maya hwnkhe bwtwkhe nini phone no rinani hinwi khe, "Nwng no se nahao dara, nwng ani phone jesa phano ma rinai," hinwi ang bono hinchukha. Kabui bo sanchukha ang bono horo somni no. Ang a dino mai bo chaliya, chinta nangwi. Hopung muktwrwi thai amang khene khene wngwi ang chinta wngwi tongwi. Taini no hwnkhe ang bazaro thangwi paikha. Hwnkhe ang bazaro o saka buini ani twi twi phone. Hwnkhe ang miya hwnkhe bazaro bini bihik ano phai hinpaio ta. Ani bwsai jesa phano wngkhe nwng manjaknai, nwng manjaknai hinwi ang bini bihik bai walaikha. Nini bwsaino ang tamo khaina tong, ani phone se ano riphaidi norok, norokni ji sikok twtwi se tei se ano phai hinpaio. Ani bwsai wngkha jesa phano wngkhai manjaknai, manjaknai hinwi hwnkhe bo ano phai buphaio ta, thapsa khai thap khai. Nwng bwswk jora confident je Nirmal bumungwi je driver bono nakhana, nwng bwswk jora twi confident tong? Ang bono hwnkhe 100% no kubui wngjago, bono nahao hinwi. A jaga to gari malik bo tongo, a gari malik no nwng tangwi uansukya? Gari malik no hwnkhe ang mane tam hwnkhe buibo sao, bo atwi nahaglak mane master rok khai tongo, borok kaham hinwi sao, hwnkhe ang bono bogra wngwi tongkha. Ang bono Nirmal khe bwswk borok hamya wngkha agi? Mane borok hamya to hinwi samaya ang. Ani phone kwmama bagwi ang bono sondeho khaita. Bole toto moto wngwi tongo hwnkhe kok rok samani phone ma man hwnkhe maya rok hinwi sao. Mai chai tongo, naya no rok hinwi sao, gari chalok tongo rok tei jolijakmani bagwi ang bono sok khaio ta. Tei se ar kebo bo kwrwi. Bo himi si borok kwnwi himi si hwnkhe ang sakno sok khainai ba. Tabuk kok wngkha bo maya khai maya, thanda khai nono kisa sanani nangmani wngjago nwng. Hwnkhe tabuk kok wngkha, aw, takhuk Nirmal. Bo to kwmajagwi tension o kwlai kheno. Hwnkhe takhuk Nirmal hwnkhe tumung tension o sai tongkha, hwnkhe nwng tangwi tension o sana nangkha. Mobile se kwmao nini gari o, hwnkhe to bobo to kisa wana sinai no, a jaga tension o to kwlai mankha nano. Hwnkhe o jora o, takhuk song bukhuk song, obo tamo wngna kwlai kha. Tumung nini gari o kwswi kwlaiya hwnkhe, nwng khaiba boroni mannai. Hwnkhe nwng masi maya hwnkhe nwng khaiba boroni rwnai. Hwnkhe o jorao abono chwng tabuk uansukthai je nwng tumung nayano wng phano, mayano wng phano, tamungwi nwng jolijak kha. Hwnkhe boni yagulo nini logi, bini logi songsi miya phai nono kutuk phaio. Hwnkhe a kutuk phaima jaga ba nwng nasi naya hwnkhe nwng kisa a jaga loyalty maintain khaiwi, simplicity maintain khaiwi bono manasi khai tlangna nangmani ba nwng tangwi bukha. Obo kaisa kok phaio takhuk. Hwnkhe lukurok norok tang uansuk abo nokni bepar, norok tang uansuk comment sidi. Takhuk song bukhuk song, chwng keboni baddo thangnani bo naiya, tamo khai ghotona wngkha tabukni jugo mobile, mobile rok belai kheno important, o mobile important ni bagwi bo mobile nangsugwi tongo, abo bini bwsajwk use khaimani mobile, a jaga kwbangma lekha porani manwi khwnwi tongo, aboni bagwi bo nangsugo, hwnkhe do thik ase tabuk borom gwnang Nirmal Debbarma maya phano wngkha, hwnkhe bini malik maya phano wngkha, o jorao tumung kebo manwi tongkha hwnkhe, aswk bulai toklai wnglaimani khwnai tongkha hwnkhe, tamungwi bo kisa o mobile no tunwi riphaiya wng, o hai jaga se mano, ahai khe se mano hwnwi. A mobile ba tamo aswk khaklamni thwi wngkha, je mannai bo tangwi riphai maya wng. Obo swk bulai toklai ghotona koktwmano khwnai tongwi kwbangma social media obo already viral wngkha. Hwnkhe obono sanani naio, takhuk song bukhuk song, kuno manwi no aswk lub nangma rok chaya. Lub nangkha hwnkhe belai kheno chaya, lub ni bagwi onek kisu wnglaio. Naidi, tumung no Nirmal babu o mobile no manwi tongkha hwnkhe, bo riyani bagwi tamo wngkha? Hwnkhe maya wng tongphano bo jodi thanda khe kok saka hwnkhe o mobile malik bo aswk phra phra wngnani nanglak khamu. Kuno jagao kwlai khena hoito hwnwi abo kam pai thang khamu. Hwnkhe abono thamchi bai kuno phano chukya. O kok se sana naio TMB News and Entertainment Channel. Je manwi tongkha hwnkhe Nirmal phano wngthu, Tirmal phano wngthu, nwng o jorao paithakni kok tamo kwcharna muchung? Ang hinkhe ani mobile mana muchungo, kwchang kwchang man wngko o da Nirmal, ani mobile ri ri phaitu bo, bo mankhai buibo je manai, manai rok ri ri phaidi ani oro call khaiwi. Ang ani mobile no belai kheno dorkar nango, ang aswk kosto khe paimani. Mobile thaisa paina thangkha onek din nango rang kosto kosto khe khatiwi. Khoksa khoknwi khatinani onek leo din. Chaya chaya karwi paimani. Omo desa khe phano je manai rok ri phaidi. Kwchang kwchang ang jotono koyo. Ani mobile mana bagwi tei da Nirmal bo koyo ani phone nwng jesa khe phano riphaiya nango nwng nahama tongkha hinkhe. Nwng nahama kwrwi hinkhe ano jolijaglak, nahama tongkhe jolijaknai. Haikhe obo wngkha bini koimung, abono chwngbo ma sao. Takhuksong bukhuksong o mobile thaisa manma baile sara jibon da choliwi thangmano ba maya. Hwnkhe tabuk tumung a mobile rwphaikha hwnkhe bini bo khoros katinai taisa pai rinani bwsajwkno, tai bwsajwkni je lekha porani manwi khwnwi a jaga tongbaimani abo bo taisa kiphilwi mannai. Hwnkhe ek ekta mobile o onek kisuno tongo, chwng dawi tonio, aborok jotono maya wng thangbainai. Hwnkhe keboni dera thung, keboni dera thung, sabo abo tamo bagwi nainani dorkar. Keboni hamtung chwng jotono obo se naithai, takhuksong bukhuksong phaidi. O kok biti twi se chwng norokno sanani muchungo, koinani muchungo, jate khai kwchang kwchang rwba rwba khai je mannai ba manwi tongkhana, tamsa nai tongkhana, bolaigra thu, toklaigra thu, abo twi hwnyawi norok doti khaiwi rwphaikha hwnkhe bini uansukma bo teisa kominai, bini tension je wngwi tongmani bwsajwkno bahai khe mobile pai rwnai, tabuk o tension bini sob somoino bokhorogo guri tongkha. Hwnkhe jotoni koimung, jotonono koimung norok mankha hwnkhe je mannai kisa rwi rwphainani bagwi koinai o mobile set, Oppo set.